Hello loite ho, welcome back to another video. Tunin thusim tahtah Lion kiti ana sei u hite. Hiche film hi film nomtah khat chu ahin, IMDb rating jong 8 out of 10 amun ahi. Hiche thusim hi India sunga thilsoh khat chu ahin, India chapang khat hi Australia nupa khat in akivah a, kum 25 jouva hi India gamsunga hi a inkote ahung kinunghol doh kit ahi. Tun seitam talouvin athusim pan tau hite. A film hung kipat pat hin Sheru kiti chapang khat hi ahung kimun, akoma peng palep leng ho chu ave le len athanom lheh jenge. Chuin a upa Guddu kitipa chun ahin kouvin, koila go ding chun ache lhon tai. Hitichun train koila pu ho chu alhaijang lai a chun amani jong adel lhonin ahung kikhaidoh lhon e. Chuin Guddu chu achung langa chun akaldoh in koila chu ahin lehlha jin anaopa chun pon chu ado ji e. Chomkhat jouvin police khat in ahin mun ahin del lhonin ahi. Amanin jong akihetdoh khamkham lhon chu akichun tup chet lhonin train a kon chun ahung kichom lha lhon tai. Chuin apoh khamkham lhon chu kitai tah in akipoh lhonin hotel khat a hin bongnoi tah a akilheh lhon e. Sheru kitipa chun jalebi sanpehpeh a kikeng chu ahin mun aducha lheh in a upa koma chun jalebi nei chohpeh in tin asei tai. Ahinlah a upa chun sum aneilou jeh chun anao koma chun olmo hin nikhat tengle kachohpeh thotho ding ahi, tamtah kachohpeh ding ahi tin anao chu alhem e. Anaopa jong akitai behseh in ichoh lhon tengle adukan puma kichoh lhon ding ahi tin akipah sel jeng lhon e. Hitichun bongnoi packet ni chu ahin kichoi lhonin kipah sel in a inlam lhon chu ahin jon lhon tai. In alhun lhun chun anu chun bongnoi aompeh uvin adonsah tauve. Chuin anu chun bongnoi hi hoilai in sum nalah lhon a nachoh lhon ham tin adong lhonin ahi. Ahinlah amani chun adonbut lhon tapoi. Sheru hin nao khat aneiyin amin Shakila kiti. Chule anu toh, a upa toh, anao toh chun Khandwa kiti mun khat a hin genthei tah in akhosa uve. Chule akum hi 1986 chu ahin, hichea hin Sheru kitipa hi kum 5 alhing tai. Hitichun a upa jong janin natong dingin akigongin ahile, anaopa chun kahung ding ahi tin aseisei jeng tai. Ahinlah Guddu chun imacha damjou pon nate, ahah hah hi naneo val nalai a tin asei e. Chuin Sheru chun chair ho adamin chule a cycle jong chu adamin a upa chu avetsah in, ven, cycle jong kadam jouve tin asei e. Ajo ajonan a upa jong chu ada thei tapon, anaopa Sheru chu ahin kipuiyin cycle a chun railway station khat chu ahin jon lhon tai. Chuin train khat a chun ahung toudoh lhonin ahi. Chuin anaopa chu a imut soh behseh in Guddu chun anaopa chu apomin a imutsah in, chujou chun station khat a akum kit lhon tai. Guddu chun anaopa koma chun, Sheru, thouvin ilhung lhon tai tin iti asei vang a chun Sheru chu a imu teitei jenge. Ajo ajonan atho khah but lou phat chun railway station sunga bench khat a chun alupsah in, hilai hin ana lum khenkhen in, kei natonga kapotdoh ding, kahung kile kit ding ahi, ana vahdoh hih in tin asei e. A upa chedoh kon chun Sheru in jong a upa chu akouvin, he o, nahung tengle jalebi tamtah neihin chohpeh in tin akivailhah lhon e. Hitichun chomkhat jouvin jan ahung khang tan, railway station a chun koima um tapon, mi athip chet tai. Chuin Sheru jong ahung khangin a upa chena lang chu agave in a upa chu akou lele jenge. Hitia a upa akou lele a, ahol lele laitah chun train khat hi akinga amun ama jong agache in asung langa chun agatou tai. Hitichun lungmong selin train sunga chun atouvin ahile, chomkhat jouvin a imut ahung soh in ahung imut lhadoh paipai tan ahi. Chomkhat jouvin Sheru jong a imutna a kon chun ahung khang tan ahile, train chu ahung kitolin ama jong adung adong lheh tan, pamlang chu aven ahile kho jong ana vahsel tai. Hitichun ama jong akipatdoh in train kot chu agahong gon ahile, train kot chu pamlanga chun akikil e. Chuin ama jong apengin, nei huhdoh loi uvin tin iti asei vang chun koiman ajapha tapoi. Ajeh chu hiche train chu koima pulouva akiu changseh a alhai ahi. Iti akitom a apen vang chun upai um tapon ahi. Aman jong a inkote angai mama jengin lhasetah in touna chunga chun atou tai. Chule a train chun hoilang ajotna hoilang che ham jong ahepon amang jel tan ahi. Chule hiche train chu kinga louvin sun nilhum kei in alhai in, chule jan kho a kei in alhai kit tan ahi. Hitichun ajing jingkah in mun khat a hin train chu ahung kingan ahi. Chuphat chun ama jong window adah doh in pamlanga um ho koma chun, nei huhdoh uvin, kot nei hung honpeh uvin tin iti asap vang a chun koiman adon pon ahi. Chule pamlanga um ho chu khutdoh ho hidingin ginchat um e. Chomkhat jouvin train jong chu ahung kipandoh paipai in, iti apen vang a chun koiman adon mong mong poi. Hitichun hiche train chu kinga louvin alhai kit in ajan lhai kheh kit tai. Chuin jan khang kim chun train chu station khat a hung kinga tai. Ama jong mi aven ahile pam lang chun mi atehset jing e. Chuphat chun kot panga aga dingin, kot ahung kihon hon chun ama jong mipi lah chu aphet in ahung lhaidoh tai. Chule hiche lai aga lhunna mun chu Kolkata aga hitai. Aumnau Khandwa kitina mun a pat a chu kilometer 1600 gamla ahi. Sheru jong chu agenthei lheh jeng tai. Ajeh chu koimachan Hindi pao tho tapon, Bengali pao ngen ahitan, ama pao chu koiman ahetpi tapoi. Hiti chun railway station a chun mun sang khat aga kaldoh in, mi umchan chu ave lele in, akihei lele in, akap lha dehdeh jeng e. Alungdon man in anu toh aupa chu asam lele jeng e. Ahinlah upai aumlou chu ahin kihet tan, ama jong akum in mipi alhai le ache le ho koma chun, ka umna mun min Ganesh Tale kiti chu asei in, in kache nom e atin ahi, ahinlah koiman adon poi. Ajo jo nan ama jong mi tamtah lah chun counter a chun aga ding in amasanga chun phalal sasa in akidil in counter pa koma chun, Ganesh Tale ahi, ka in a kache nom e atin ahi. Ahinlah counter pa chun, Bengali pao in seiyin kahethei poi ahin ti e. Chule anunga ding ho chun anoise uvin, chapang ipi bol nahim, potdoh in tin ahin nodoh tauve. Ami bolnau chu apon abehseh in ama jong alungthim a chun, tun genthei inting hahsa jongleng, phat khat teng le vang ipi jong kihisam deh ponte atin ahung doh tai. Chuin atui donna chun numei chapang khat ahung kisuton ahi. Ama jong hiche nu chu slum ho ahi ding chu agingcha in, hijeh chun areng kibahpi ti dan deu chun, hiche nu hi kijui le geina touna um pen inte tin mi lah chun hiche nu chu ahin jui tai. Hiti chun hiche chapang nu chu aumnau mun chu aga jui lhung in, amasang uva chun kum hei sum toh lou bangin thipchan in aga kitung e. Chuin slum chapang khat pa chun carton box kiphasa khat chu ahin khin phei peh in, hichea chun alum khom tauve. Hitia nomtah a alup lai pettah u chun chomkhat jou hin mitkhiu ga ho hi ahung uvin, chapang ho hi ban nei chan ahung man tauve. Sheru in jong mi man ho amu phat chun jam kitin ahung jam in ahi. Chule gate koma chun police khat jong ana ding in ahinlah adon pon ahi. Ama jong gate a chun ahung lhaidoh peh in Howrah Bridge umna langa chun ahung lhaidoh e. Chuin lai kihouna aneh thei ho chu ala in aneh in nomtah in akichol doh tai. Ajing jingkah ahung khah le vadung panga chun mi tamtah akijam in achoh thet jeng in ahi. Chuin aman jong agenau carton box kipha chu aga kilah in ahung potdoh in city lah chu mun tin chu achon jeng tai. Hiti chun mun khat a hin railway track a hin alem in ahile nupi khat hin, la chun lem in nakitah lhah ding atin ahi. Ahinlah ama chun adonbut poi. Chuin nupi nu jong chun Bengali pao nahet lou ham atin ahile adonbut kit poi. Ajo jo nan Hindi pao nahet lam atin ahile Sheru in jong henge ahin ti e. Chuin nupi nu chun hoilai nache got ham tin adong in ahile Sheru in jong in kache ding ahi, ahinlah agammang kahitai tin asei e. Chuin nupi nu jong chun Sheru chu a in a ahin kipui tai. Hiche nupi nu chu amin Nur akiti. Nur chun Sheru chu bu anehsah in asil thengsen in chule agepi in, jingle Ram kiti mi khat hung ding ahin, ama chun nakithopi ding, na inkote aholdoh ding ahi tin asei e. Ajing jingkah in Ram kiti pa chu ahung in, Sheru chu ahung kimupi in, olmo hih in, na inkote eiholdoh ding ahi, chule kahung kit kah in hilai hin ana um khenkhen in, nilhah teng kahung pui ding ahi tin asei e. Ahinlah Sheru chun Nur toh Ram kihoulim chu aja in, chule aumchan hon jong chu adeipon ahi. Nur toh Ram chun Sheru hi kijoh ding ati hon ahi. Alangkhat a Sheru chun akihet jeh chun hilai mun chu ahin dalhan ahung jam tan ahile, Nur chun anung chu ahin delpeh kit e. Ahinlah ama jong thi jam in ahung jam in mun chom beh chu ahung jamdoh kit tai. Chuin Sheru in anu ana kithopi ji ho chu aga geldoh in, ama jong anu ngai mama jeng in mun khat a chun alum den tai. Ajing in athise holna a thihkhe amu chu akichoi in flyover noi chun atou in ahi. Aga langkhat a chun pasal khat in thihkhe a soup aga hop ji chu amu in aman jong aumchan chu atho jin ahi. Hitia aumchan athopi chu khatpan jong ahin kimu in, hiche jeh chun ahung potdoh in ahung kihoupi in ahi. Chuin hichepa chun Sheru chu police station a ahin pui in, police ho koma chun aseipeh in, hiche chapang hi agammang ahi, chule Bengali pao jong ahepon, Hindi pao sehseh ahe tin asei e. Chuin police ho chun lim akap uvin, news a flash abol uvin, hiche sunga chun orphanage home a chun akoi tauve. Hilai mun a chun chapang ho chu lekha jong ahil jiuvin angailu lheh jeng uve. Chule chapang Hindi pao he khat a chun ahung kihou thei kei hon in, ahung kihop thei kei hon e. Jan teng le a inkote chu ageldoh jin angai ji lheh in ahi. Hiti chun lha thum jou chun Sut kiti nu chun Sheru chu orphan a chun ahung kimupi e. Sheru chu aseipeh in, nalim chu muntin a kathe thang uvin, na inkote kahol uve, ahinlah koiman imacha ahin sei tapoi tin aseipeh e. Chule Australia a um nupa khat in nang hi nakivah nom un e. Chujeh chun nangin orphan hi dalhan lang Australia mun chu jon tan tin aseipeh in, chutah le lim jong aladoh in, anu le apa ding jong chu avetsah in, Australia gam a in mun ho chu avetsah soh kei in asol tai. Hitichun Sut chun gampam a che ding ho chu English neocha cha, basic English ahil in, chule thilsei dan neo neo ahil soh kei e. Hitichun Sheru jong Australia gam jon dingin vanleng a chun ahung tohdoh tai. Swarmina kiti nu chun Sheru chu akilhonpi in ahi. Sheru chun a-inkote kiu hilouva, apenna gam leiset India gam adalhah chu alung ahel thouvin ahi. Hitichun damsel in Hobart kiti Australia gam chu agalhungin, chule hiche kum chu 1987 ahitai. Chuin akivah ding teni nupa chun ani ngah lhonin amaho jong ahung kimuto tauve. Akivah ding teni chu Sue toh John teni nupa chu ahi. Amanin jong kipah tah in asang lhonin alungset lheh jeng lhonin in a chun ahin kipui lhon tai. Hitichun bu aneh pet tah u chun Sut kiti nun ana hil ji ho thil min ho chu ahin seidoh e. John teni nupa jong chun alungset lheh jeng lhonin, amanin jong acha bang bangin agel lhonin, akicheppi lhonin, alhaipi lele jeng lhon e. Chomkhat jouvin Sherun jong ham le pao ho chu ahin he in, chule John teni nupa jong chun chapang khat adopt abol be lhonin airport a chun aga ngah kit uve. Swarmina kiti nu mama chun chapang pa chu ahung thah kit in ahi. Hiche chapang pa chu amin Mentos ahi. Mentos kiti pa hin mental illness anei in, alhoh avat thim in alung ati lou le bang a chun alu atat tat jin, apeng jin, John toh ajinu chu asugenthei lheh ji. Ahinlah John teni nupa chun atumbol deh pon, acha bangin agel in alungset lheh jeng lhon e. Hitichun phat hung che hung che che in kum 20 ahung lhing tan, Sheru jong ana gollhang mong mong tan ahi. Amaho island koma twikhanglen a chun nomtah in ana kijam e. Hitichun ama jong hotel management sim ding a chun Melbourne gam jon ding a chun aum tan, hijeh chun anu le apa chun akipapi lheh jeng e. Sheru in jong anaopa Mentos mun chom a chun achanga ana cheng in ahi. Ama chu aga kimupi in, henu le hepa in neisugenthei lou ding ahi tin akivailhah lhon in adalha tai. Hitichun Sheru in jong 2008 kum chun hotel management sim ding a chun Melbourne gam chu ajon tai. Hitichun phat hung che hung che che in American ho Lucy kiti nu toh chun ahung kingaidoh lhon tai. Chule loi le pai jong tamtah ahin nei in Indian mi jong aum uve. Nikhat hi aloi Indian ho koma chun dinner anei uvin party abol uve. Indian food ho chu aneh uvin nom asa lheh uvin akidaito soso uve. Chomkhat jou hin Sheru chun jalebi chu ahin mudoh in, aneo laiya a upa koma jalebi kadu chai tia ana sei pettah chu ahin geldoh tai. Chuin jalebi chu khat aneh in ahinlah alungthim chu akipah thei tapon, amut aflop deh jeng e. Chuin aloi ho koma chun abonchan ahinkho thusim ho chu aseipeh in ahi. Aloi ho chun, nakho u chu Google Earth namanchah a naholdoh thei ahi tin ahin seipeh uve. Hitichun Sheru jong jan a imu thei tapon, alungmit a chun anu lim chu amu jin, anu toh haithei aneh lai ho chu ahin geldoh ji. Chuin jankhang janvai chun ahung kithoudoh in, laptop ahin kilahdoh in, aloi hon asei u Google Earth chu ahin mangcha in, India map chu ahin hol pan tai. Hinlah amu deh pon, atouna mun a chun a imu den in, jingkah in adongmanu Lucy chun ahung thoukhang in, jingkah matah chun aga lhaidoh lhon e. Hitia mun khat a atou lhon a chun, Sheru alungmit a chun, a upa lim chu amu in, mun khat a chun ading ding jeng ji e. Nikhat hi Lucy toh Sheru chun, Sheru te in chu agavil lhon e. Hitichun Lucy toh Sheru nu chu akihou lhon in, chule alim lui ho chu avekhom lhon in ahi. Nilhah in dinner anei khom pet tah u chun Lucy chun Sheru lunggimna ho chu aseidoh kigon ahile Sheru chu alunghang in Lucy chu aphoh thim e. Hiche pettah chun Sheru anaopa Mentos chu ahung kit in dinner a chun ahung jao e. Sheru in jong Mentos koma chun ipi nahung kibol ham tin asei tai. Anu chun ipi dinga hitia chu nahao ham, nanao hi chu me tin asei e. Chuin Mentos chu aphat in ahin pha kit in chemkung a chun alu chu akhen khen jeng in a upa chu ahin vo gu e. Chuphat chun apa chun aman in mun khat a chun apuidoh tai. Hitichun Sheru hinkho jong chu ahahsa lheh tan, jan jong a imu thei tapon, a upa ahunga aholmo a, akou kou ding dan ho chu angaito in, a upa hinkho man ding dan ho chu agel in a imu thei mong mong tapoi. Hitichun jan khat hi party a agache lhon in ahile, Sheru hi alung alha um thei mong mong tapon, party mun chu ahin dalha tai. Lucy jong alung ahang in anung chu ahin delpeh in, Tulai hi nakikhel mong mong tai. I umkhom vangin aumkhom lou tobang bang ihi honin, neidon nom tapoi, tin alha ase lheh e. Sheru chun adonbut in, iti kakipa ding ham, niseh le ka upa le kanun eikouna o cheng kaja jingin, iti lai nomtah a kaum thei ding ham, tin asei e. Chule kum 25 jen ahitai, ka inkoten genthei tah a eihol jing nalai diu ahi. Hiche jeh a chu ka inko holdoh ding, kei hi adamdam nai ti beh kakihetsah ding ahi, tin adalha tai. Hitichun in alhun lhun in aman jong bang a chun map jouse chu ahin tahdoh in, bolthei chan ahin bol in, a in chu ahin hol pan tai. Aneo laiya aga melchih thei pen, train lhai dan ho, chule lampanga athil mu ho chu ave lele in, map toh chun avet kah lele jenge. Chule athilbolna, ache le avale na a chun, aneo lai lim ho, anu lim ho chu alungmit a ahin mu jing ji e. Hitichun sun le jan umlouvin ahin boipi in ahi, ahinla amudoh mong mong poi. Restaurant dunga thil aneh teng jongle a upa umchan ding ho chu alungmit in aga mu ji e. Nikhat hi Lucy chu akoma ahungin, nanu adampoi, nanu in nangaichai, in nagache ngai e, tin asei e. Hiche pettah chun aneo lai scene khat ahung umin, Sheru chun donkho pum khat hi ahin kipomin, kitaitah in guju noiya chun ahungin ahile, lampia chun gari khat in ahin tatkha in, adonkho jong chu ajal lah jengin aman jong alu chu akitah keh e. Chuin ahung kithoudoh in alu chu ahin kisemin inlang chu ahin del e. Chuin anu chu alunghangin a upa koma chun, nanaopa jong navekol jou poi, nalungset lou ham, tin ahang jahjah jeng tai. A upa jong chu akiphalam valin seideh hetapoi. Hitichun present scene ahung umin Sheru chu anu koma chun agache e. Hitichun anu toh Sheru chun ahinkho thusim ho chu ahin seikhom lhon e. Anu chun aseipeh in, kei hi cha nei theilou kahi dehpoi, ahinla ken nang toh nanaopa hi kangaichat ahi. Nu neilou, pa neilou, naocha ho hi semdoh ding kanop jeh a ken nangni kavah ahi, tin abonchan detail in ahin seipeh tai. Chule tua insunga kitomo nau alainatna aseipeh in, hitichun Sheru jong ahung kile tai. Sheru jong anaopa koma agache in ngaidam akithum e. Chuin in alhun lhun chun alungkham val jeh chun banga map jouse chu abansa lhah in, a laptop a chun map ho chu adon hol hol jeng tai. Hitia adon hol hol laitah chun amol le lhang kibang hiu hiu chu ahin mu in, aman jong hoitah in ahin hol in ahile, aneo laiya ani umna, ani lhatna lhang ho chu ahin mu tai. Chuin aman jong lampi ho, railway track ho chu ajui soh kei in, hitichun a in chu ahol, ahol hol in ahile, ajo jona in achenna mun chu ahin kimu tai. Chule achenna mun min chu Ganesh Talai akiti. Hiche chu aneo laiya Ganesh Talai tia ana sei pen chu ahitai. Ama jong akipah lheh in ahetlou kah chun kipana mitlhin amai chu achup jeng tai. Jingkah matah in akithouvin adongmanu Lucy chu akimupi in, ka in kamu tai, kagache ding ahi, tin kingailu tah in ahung kivailhah lhon e. Chule anu le apa jong akimupi in hoitah in aseipeh in ahile, anu le apa jong chu akipah lheh in, damsel in gakimuto uvin, tin ahin vailhah in, ama jong apenna gam India gam jon dingin ahung kipatdoh tai. Hitichun kum 25 jouvin India gam chu ahin le jon in, chule hiche kum chu 2012 ahitai. Hitichun Khandwa khopi sunga chun hotel khat a agalhungin, apot ho akikoi in, aman jong a in lam chu kengin agahol tai. Mol le lhang, in le building ho chu neo neo kikhel nan ahi, ahinla alampi vang chu hoitah in ana kihet nalai in, a in lam chu agajon lut jel e. Hitichun kinem tah chun a in chu agalut in ahile, a in chu ana tel dehduh tan, kelcha ana kihen in koima ana um tapoi. Kinepna chu ana thon deh jeng tai. Ama jong alung akham behseh in, ajo jonan alung ahangin, bang ho chu akhen khen in ahile, nupi khat hin ahin galvet e. Hiche nupinu chun Hindi paovin, ipi nangaichat ham, tin ahin dong e. Ahinlah Sheru chun Hindi pao ahetapon, English pao a chun, kei hi Sheru kahi, hilai hi kana cheng khai, atin asei in ahi. Ahinlah khatnu in ahethei poi. Chuin upa khat ahungin sap paovin, ipi nangaichat ham, kakithopi thei dem, tin ahin sei e. Sheru in jong a wallet a kon chun aneo lai passport khat ahin ladoh in avetsah in, hiche hi kei kahi, kamin Sheru akiti, chule hilai muna hi kana chen kha ahi, tua hi ka inkote hola kahung kahi, tin asei e. Chuin upa pa chun adalhah in mun khat a chun agache jel e. Ama jong lungkham pum chun ol ol in ache phei in ahile, hiche upa pa chun gal a konin akhut ahin jam in, hilanga hungin, tin ahin kou kou jeng e. Chuin Sheru jong chu agache in ahile, anu jong chu min ahin pui in, amani jong ahung kigalmu lhon e. Chuin ahung kijon to lhon in, ahung kikoi to lhon in, kipana mitlhi chu ahul thei mong mong tapoi. Chuin anaonu Shakila kitinu jong chu ahin pui uvin ahi. Sheru in Shakila amu chun akipah lheh jeng e. Ajeh chu chapang cha ana dalhah ahi jeh chun, ana nungah phat chun ama jong akitai lheh jenge. Chuin a upa kutlu chu adongin ahile, khatpa chun, na upa chu athitai tin ahin seipeh e. A upa chu aneo laiya railway station a akikhen lhon ni mama chu train in atahlih paipai ahitai. Hitichun kum 25 jouva akimuto nau masat pen ahi jeh chun mi jousen jong akipapi uvin, khut abeng uvin, achoh lahlah jeng tauve. Chuin Australia langa anu le apa chu lekha athot in, damsel in kanu kakimu tai, chutah le kanun jong nangni chunga kipa thu ahin seiyin, chule kanu kamu vangin nangni nakikhel chom deh poi. I love you, Mom and Dad, tin lekha chu athot tai. Chuin aneo laiya ana lhat lena hoa chun agache in agatouvin ahi. Seru anun aseina a chun, kachapa hi nikhat tengle hung kile thotho ding ahi ti katahsan jeh in, kakho kakhel nom pon kana cheng den pehpeh e tin asei e. Chule Seru in jong hiche nikho chun amin chu Lion tin ahi ti chu ahin kihetdoh e. Chuin alim chu ban neichan ahung kivetsah in, chutah le 2013 a chun Australia a um anu le apa chu akoudoh in, India a chun anu tahtah toh chun akimuto uvin ahi. Hitichun lungset umtah thusim tahtah chu akichai kit tai. Lungset tah in like, share, subscribe nabol chun tin kahin tem e. Thank you.